इसका मतलब लाइसेंस का इशू था? हाँ, लाइसेंस। हाँ। तो लाइसेंस मिला है? नहीं मिला है। लाइसेंस नहीं है? हाँ? लाइसेंस नहीं है? नहीं, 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 वो तो प्रोसेस में था। हाँ। तो ये तो पूरा बंद कर दिया हम लोगों ने, 10 बजे के बाद ही बंद कर दिया सब। Kep bak ke Karbi side lo. Not only tribal, Karbi amat side lo dak kedo ke. Arlo kedo ke netum employee atum side lo, dak kam keklem atum side lo. Sitame ingkirchek lo, anpar abang ke netum arlo kedo kok lo. Neli ke dak dobom abang ke DCX. Neli men Sarthe Bey. Ke jongsi nangtum vanglo, anpar abang server down pu abang ke netum ke isi abak ke kethanji aphan ma server down ta ahok lo. Lapen dak ko la bon chek, ke bon noi pulo, bon chek lo lang. KSA atum a-group vanglo he. Lapen te dak nangchingkilo, lapen chingkiji than pensi alanglitum sitame lahai unemployed alam sitame alanglitum chinilo, lapensi alanglitum sitame pakli toji aphan labangso apor pilo he. Tulilo, tulilo. Tulidet pen abang ke, anpar abang ke la town committee atum pen kadokave chingki pensi kakhuli aphan ladak nangpilo. Amatsi laso atengsi latum abang ke khulilo, ingpulo, kai ateng dolo he. Lalo puteng ke pini het alam sitame lo pulo. KSA office damlo, office pen chingkilo, alanglitum a-support pulo lapen pini alam si pulo ya. Tangte kangkir thu nangkok abang ke lalo, council pen amonit atum vangthulo, amat aphi town committee atum vangthulo ya da. Amatsi ingkir thu noi pulo, laso atengsi ingkir cheklo. Kagos abang ke actually lake akenangsot lo. Sitame halaso ahut asapso ke alang VTU pen sitame asapso gil dolo he. Sitame aphi an abang ke laso alam abang ke processing kuribomlo. Council pen late pik ajoine si nonpu sitame khuli trade le. Dak ke pudamlo pulote 37 staff bak do. Out of 37 ke 30 employee ke Karbi atum side lo. Te anuttin komane abang ke aphrang aphrang auto kevek atum ta dolo. Ma belek belek akam dak ke Karbi Anglong ke nangtum kadokave atum ta chinilo, rat kadokave atum anta chinilo. Te unemployment amonit atum dopik. Sitame kisuman atum ke aning karong ta dolo je dak VTU khulilo. Lapen te labangso VTU khuli pen komane ahemtun kereng unpo. Lason sitame dolo. Sitame non abang ke la processing lengdi piklo. Dam dambomlo, council dambomlo, sitame nonpu sitame labang process sereklo ya. Labang ke puthekthedetlo, council pen ko-an aporsi kipi ma labang chinidetlo, dam dambomlo processing athe netum arideng ke avedetji mati lake. Te council authority atum komantusi nangpi ma lang lo.